Zomya Naawuni, chɛ ka o fa nyɛvili ŋɔ lahi. Zom Naawuni, chɛ ka o fa nyɛvili ŋɔ bahi. Zom Naawuni, paɣa puulan be duu. Yuŋ zaa ka o wolisira. N wolimmi je ka o kana maa, moto ka ka ti o yɛn chaɣi ti bo n-zaŋ o chaŋ Tamale dɔɣite ni. Zom Naawuni, zom Naawuni, n suhira. Naawuni di zaŋ yi chaŋ. Ai ai yi zaŋ o chaŋ yi ti tiŋ ŋɔ nim yɛli. Ti ya ŋɔ nimbili m-bala. Abba inspector, chɛli o Naawuni zuɣu, chɛli o titi. Ti nimbili m-bala inspector. Zaŋ o chaŋ yi tum tiŋ ŋɔ chuuta. Eh, inspector zom Naawuni, zom Naawuni inspector, zom Naawuni. Chɛli o titi Naawuni zuɣu. Inspector zom Naawuni, chɛli o titi, chɛli o titi Naawuni. Saratu. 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 Saratu wula. Saratu. Saratu. Wula ka di kana. Kana. Mama tim tamali polo ha. Wato da man zamta. Valima, valima, valima. Valima. Amaliya bo din mahi pumpɔŋɔ shɛli din mahi Pata, n sɔhimi ka so bi namda zaa duu maa ka so lu kpa ti tali lana. N yi daa ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ba ka n ʒiya ŋɔ, ŋuni n-nyɛ ti ya ŋɔ zaa ha. O mi ni di wahala shɛli ti ti maa ti ka pini shɛli din yɛn yo pu shɛli ni mali ŋɔ maa o pini m-bala. Di zuɣu Inspector n yɛn sɔhila Naawuni zuɣu ka a lihi m puli ŋɔ maa ka zo ma nambɔɣu ka chɛ yi dam maa ti ti Naawuni zuɣu. Inspector n suhiri a mi zaŋ binnamda zaa duu maa chɛli yi dam ŋɔ maa ti ma Naawuni zuɣu. Hey! Muhammad! Ya chɛli zinjɛri ti bi diɛmdi m ma ka ti bi shɛm bɔŋɔ nyini ti bi chɛriti m ma a nyɛ ka di niŋ simi ka chɛriti ma ka simi mi bɔŋɔ a ni sɔŋ maa o tuntun shɛli n pali tamali yuun gbali ka ti pɔrɔ shee ka ti di wala hali n ti yo n ti ka ti gbahi chana ka a zaŋ li puli yɛtɔɣa kpɛbu puuni bɔhi puli yɛtɔɣa bɔri yɛtɔɣa ŋɔ puuni yin puli maa yɛtɔɣa maa ni domin zo so ti zali chani maa yaa ti zaŋ o pahi tamali o tuntun sa ti ku tooi yɛli ni zo yin puli maa yɛtɔɣa maa puuni. Hey! Come on! Daniel! Show me yourself! Harata! Afa Dagbani nya ye Dagbani nya. Dagbani nya mi. To n yɛn suhi a ka a zo Naawuni ni nam ŋɔ maa dariza ka zaŋ a ti o nuu ni n-ti ma. Suhuyiŋ ŋuni n-nyɛ n ya ŋɔ? N nimbila m-bala. Yi zaŋ suhuyiŋ chaŋ n ya ŋɔ din lab nyaaŋa ka gbana li. No! A nya du shɛŋa din kul ʒe du kara ayi ŋɔ maa, ka o nini kul palli maa chɛ ka bɛ chaŋ ti zaŋ loori dibaayi na nti yihi kawana maa chaŋ, ka a zaŋ suhuyini n-ti ti Duuma Duuma Naawuni. Sarchi n-tira jilima pam. Pumpɔŋɔ a pa bɔri ni a ʒini bira kpahi yaɣa pina zuɣu, a mi lan yɛli yɛtɔɣa shɛli gba di ku tooi niŋ. Yawanima yi beni n-zaŋ nyɛ Suhuyini kpaŋmaŋ ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Bɛ yɛn yɛli ya mi, Ŋunkam malila salinli, ŋun laɣisim ya li ka ti zaŋ ti kpɛm maa ka bɛ zaŋ o. Yi wumya? Ka zaŋ salichi n-tira jilima pam ka tibigi a nam maa. A mi ni a niŋ yɛtɔɣ shɛli maa yɛtɔɣ biɛɣu ka a niŋ maa. A nyɛ zuŋɔ n yɛn yɛla tuun shɛli o ni tum Tamale ka zuŋ kana kpe, di daa niŋ a yoli. O ti tum biɛri pam ka ti bo yuun kpaliŋ ka yi yaa nya ti, ka ti yɛn kpɛna ti gbaag o yiri ŋɔ. Dinzuɣu Sachi, a yɛn baŋ zuŋɔ ŋɔ o tum tum saha faashee ka a kpahi suɣiri o ka yo ti pa Tamale. A ni nya o tuma zaasa. Dinzuɣu suhira. Sachi ti ku saɣiliri bee saɣi. Sachi, yɛli maa nachimba maa bɛ ni gbubi marafa shɛli maa ni niriba maa bɛ ni gbubi marafa shɛŋa maa ka di kpee n-nyɛ li. Dinzuɣu m bɔri ni n yɛl a, a ni nyɛ Naawuni nuu ni yi gomnanti yuun paya n niŋ yɛtɔɣa shɛli maa gomnanti ti yɛn tuhi maa gomnanti mi yaa yaɣaya ni tuhi dinzuɣu n suhura sariki yɛlim ba ka bɛ zaŋ bɛ marafa maa sɔŋ tiŋa ka ti gari. Sunyun n tɔŋ wula ka ti Yɛma saha kani. Papulanima o ka alaafee ŋɔ? Boss, n zaŋ a paɣa maa na. Ŋuni m-bala? Hey! Sumina ti fugi o labi! Hurry up! salinim bi zɔri nam bɔbu. Papu lan nyɛla kpem ka o bala ka bɛ zaɣisi wumbu. Yi ku zaŋ o kuli ŋɔ wei ka bɛ yɛli ni bɛ ku deei li. Ka sachi maŋmaŋ kpalim ka bɛ yɛli no. To Naawuni nyɛya, Naawuni beni, Naawuni yiko ni a ni labina. Naawuni nyɛya, Naawuni beni, Naawuni yiko ni a ni labina. Naawuni nyɛya, Naawuni beni, Naawuni yiko ni a ni labina. Naawuni nyɛya, Naawuni beni, o yiko ni n yuli ni labina. Numa, papula numa lan jo, ban lan ba moto jo ma o. Kam n ta o biɛri o. Champapam champapam. Naawuni zuɣu paɣa maa niŋ hali. Dunia ŋɔ biɛri beni pam ni nira ti wahala sootiya ka ti ti yɛn niŋ mahim ka ŋun la kali. Yɛli biɛrilim buŋa n-duma Naawuni nyini ka ma kuli suhira, suhu ni o ni tɔya chɛ ka o vaai. Bɛ yɛli ya ni ŋun sɔŋdi niriba bee yoori andunia ni, sai ni kuli bɔri maa wuni gba bɔrimi. N tuma Naawuni ni chɛli ŋɔ maa ti ti annabi zuɣu, yihimi yuri ŋɔ maa bandi ŋɔ puuni. Ŋɔ ni mo zobo, o wahala, o kpamaŋa, o nirilim ŋɔ ni o jilima ŋɔ, yurilim shɛli o ni zaŋ ti ti di zoomi pam andunia ŋɔ. Ŋɔ ni mo zobo, o wahala, o kpamaŋa, o nirilim ŋɔ ni o jilima ŋɔ, yurilim shɛli o ni zaŋ ti ti di zoomi pam andunia ŋɔ. N yuri ŋɔ bɔkɔna, doli bɔkɔli tum, ka n sabila ŋɔ ti simsa abba, abba. N yuri ŋɔ bɔkɔna, doli bɔkɔli tum, ka n sabila ŋɔ ti simsa abba, abba. N yuri ŋɔ bɔkɔna, doli bɔkɔli tum, ka n sabila ŋɔ ti simsa abba, abba. Yɛlima! Yɛlima! Ni na ko bɛ ka ka yɛli. Yɛlima! Eh? Waka. Ayi. Jara! Ya yɛli ba, laa ka o yɛla maa, maa bɛn yɛli. Boss, bɛ birigu n-ti n yɛli zuɣu. A ku yɛli. A ku yɛli. A ku yɛli. Nashukuru sasa. Okay, mwe boss. Abang. Abang ka abang. Abang na abang. Abang. Ai, zare. Ayam chashi genta kama. Abto varsuman. Yan lafsa musu. Umma. Wula kunkun kpɛŋɔ mi. Eh? N yɛla mi chɛri kunkuma ŋɔ maa ka lihi mi nini ka ti lihiri Naawuni. Suhunoonu o ka o ni yɛn di shɛli n yi gbaabu ni. Hali di kuli nyɛla mani gba a mi ni mani. N kuli bɔri ni n gbaai suhunoonu ni n po buni neebu n ʒini la n zɔŋ ŋɔ ni. Pirinla bɛ bi yaɣiri yili yidan bee n kpɛri dooni la zuɣu ka di zuhi gomnanti maa. M mi mi ni di din be so nuu ni maa n nini taɣi o voli ni ka suhu yi be kuɣili ni gba ka o yi be Naawuni gaafara. N zo maa mini o nyaaŋa maa bɛn bɔɣi kuɣili maa ka yihi o. Fukumsi shɛli din yɛn di o, di yɛn di o mi. Dinzuɣu pahimi suɣilo. Bɛ yurimi. Bɛ yurimi. A mi ni ŋuni n-nyɛ bigaŋ so din mali bia n-lan kani pahila o zuɣu. Ka o ti tum ma tuun shɛli o ni tum ma ŋɔ. N yi ʒiya niŋgbuna ni ŋmanila bɛ chɛ ma mi ka niŋ naanzuhi shɛm. Ka bɛ ku yi ŋɔ ka m bi nya o kpala shɛli ka ti nyɛla o kpee n-chɛ ŋahiŋ n yɛn yurimi ka ku kuhi. Salamu alaikum. Sashi gafara. Eh, garma. Inspector. Inspector. Gbambil yɛli a ti ga dim yɛla. Nyin balibu lɔŋ. Na, sachi. Na. Na. Na, sachi. Sachi ti ni kpɛna maa, ti kpɛmina ni ti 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 a suhupiɛlli lahibali. Ti gbaai suhununu. Ti kpɛmunu. M-bo m-bo n-fa ganda muriya. A yɔŋ di be wuya. O baani. Sachi, yɛlimaŋli ti ni na zaŋ o na maa. Ti na zaŋ o niŋ ti siɣisi maa ni. Ai! Kai! Yi ku yi zaŋ o niŋ ti ya o, ka o ku lan be ya o chaŋ gindi ka ti min o lihiri o. Ma ni tɛha ni yi kana maa, n yɛn yɛri ni yi naag o bira. Yi ni kul gbaag o maa bee yi kul gbaag o maa, yi chɛmi nahi o kaman kul nahi bia maa shɛm maa. Sachi, a mi gomnati dee zalisi. Gomnati yɛltɔɣa. Ti na zaŋ o na maa, ti na zaŋ o na ni ti tɔɣisi ka ti sabi o noli ni yɛltɔɣa. Ti mi ni zaŋ o na maa, ti niŋ o fitina pam. O mi na bi yɛra. O zaɣisi yɛligu. Fitina kam ti niŋ o. Amaa Naawuni gaafara sachi o bee yuum o n-tɔɣisi o ku chɛ saha biɛla o n-tɔɣisi. Dama din kanna ŋɔ din ku yiɣisi kanna CRA nim maa yino call ma n-yɛli ma ni n zo maa malila paɣa tiŋgbani maa ni ti bɔri ni o tɔɣisi a chɛ ka ti ti zaŋ o paɣa maa na. Ti zaŋ o paɣa maa na ka o nimbili ti kpuli o, ka o yɛli yɛltɔɣa. N bia lahi ka ʒiya. Dɔɣiri kpɛma, a ni tooi teei ni a mini Ministry of Energy daa mali contract ka a daa yɛli ni a ni sɔŋ n-niŋ lights niŋ ti ya maa. Tɔ! Contract maa ni daa pili, mali laɣiri biɛla ŋun daa kpalim ni a bahi yo n-ti ba ka tuma maa tum. Tɔ! A ni daa yɛli ni ti chaŋ a paɣa sani ti deei laɣ shɛli n-yo n-ti ba maa, ti daa chaŋya. A paɣa mi daa zaŋ lala laɣiri maa ti ti. Ka ti daa chaŋ ti yoli niŋ bɛ daa accounts ni. Bɛ pumpɔŋɔ bɛ tila soli ni tuma maa tum ma. Gbana maa mi a ni daa sign maa ni di guula dibaayi dini yɛn ti contractor maa soli ka o tooi kana ti pili tuma maa. Tɔ! Ka di zaya ni ka pa nyini n-dihi a nuu di zuɣu ni di ku tooi niŋ. Zuɣu ka kpamba maa gbaai ni man ni nyɛ assembly man ŋɔ ni n kana kpe ŋɔ ti n-nyɛ kpɛm maa o yi saɣi. A mi gba yi saɣi ni a na kuli bɔri ni tuma maa tum ka a saani gbana maa n-ti ti ka kɔntrata maa nya soli tooi tum tuma maa. Boss niriba sɔhimi ka bɛ gbaagi o ka o tooi nyɛ tam. Naawuni shiri nyɛla nirigaŋ. A ni be luɣ shɛli polo ŋɔ maa, a yi yina nimaani. Domi bɛ ni zaŋ a kana hal ni zuŋɔ, ti ya maa zaa, paɣiba ni dabba zaa, so na bi gbihi m-bah omaŋa. A ni ku lahi ka ti ti sani maa. Tinim mi mi ni a bi tum taali. Naawuni o nam yiko ni hal lihi maa ni na be luɣ shɛli, ka na tooi saani binyɛra ni a faai wundaba bahi, ni a chɛ ka niriba biɛhigu ti tooni. Hey, nyama, nyama, nyama. Asapa ya. Hey, nyama, zote. Ka ti wum naa ni mali yɛltɔɣa shɛli ni o ti ti mali maliya zani mali maliya zani ka chɛ polo mimiya mimiya ka chɛ polo Yi zaa nya suhupiɛl shɛli zaa ti ni kana ti ʒiya ŋɔ. Lala suhupiɛlli maa mi yila suhunuuni sani. Tɔ! Naa mi yu ti ka bi yu ti dama o na be fukumsi ni nuu ni. Tɔ! Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti yɛn nyo laati maa ka ti lee suhiri Naawuni pam ka bɛ lee yihi o ti ti na. Di zuɣu din beni m-bala. shɛli n-ku bɔbiri ma di yi ku yɛn bɔhi a li, di yi ku yɛn di a di fiila di bee m bi mi ni piligiri li shɛm. To amaa zuŋɔ yuŋ ŋɔ ŋuna m bɔri ni m bɔhi a ka a lee yɛli ma li di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. A ni daa goma a ni daa be n yɛla daa chaŋ Tamale maa ti daa wummi ni a ni gbaai daliri shɛm. To a mini kuna hali ni zuŋɔ di ba kɔya n-ku bala. Man mi kuli bi nya taɣiri shɛli a ni, a mi bi ʒi binshɛɣu kuna. Ka ŋun ku doli a lihira ka tɛha kaman a kul ni yɛli yɛtɔɣ shɛli, a mi bi yɛli shɛli. Di zuɣu lala yɛtɔɣa maa di muɣisi ma pam. Nagumsi, a bɔhi bɔhigu a mihi ni wum ni kuna hali ni zuŋɔ a nya ka n tooi di fiila garigu so shurum shurum ŋɔ maa ka n ku chani ʒinda. A nya in daa wum lahibali shɛli ni nyɛ ariziki maa, yɛmaŋ yɛrigu na n daa gbaai laɣiri pam. To amaa Dagbaŋkpamba ni yɛli ni a pihi yiriŋ waani, bɛ palindila waani maa dina m-paai ma. Nagumsi, n lihirila din dahi shɛli ni chɛbisi m paɣa ni chanila Tamale. Adua kam paɣapuulaa ŋɔ daa suhi ti ma. Ka n yina kpuɣi napɔŋ nti paai Tamale. Salamu alaikum. Gafara. Ah, an wuya yi wata bane. Amin ta. Mo guda da su wata shan. An da ga yar ni da su ba ba. Stand up. Bebe ka ti piiri ka sɛsi maa tiri ka bi da. Nyama ba. Ai. Ni no ko tabi miya ti pi ta ga zan can ka. Ya ti. Sister nan labna. Ai ta ka chu. Eh, masa. Kana yin soya. Manga. Kurdibma, kurdibma, kurdibma. N Duuma Naawuni, suhununu m-bala. Ui! One, wanted. Gbaabu m-bala maa. Ui! Waa n-nyɛ lala. Waa n-nyɛ lala. Waa n-nyɛ lala. An tiri. Na. Foto shɛli ka n nya. Foto shɛli ka n nya. Suhunu. Suhunu foto. Ka gbilli bɛ di gbunni. Yɛra gbilli ŋɔ. Laɣiri maa. Laɣiri maa. Ni o ni mi o ni be shɛli, bɛ zaŋ gbilli maa ti o ka mɛ mi suhi ni o ni be shɛli. Ka yi yɛn chaɣ n-kana ti yɛli ka yi zaŋ gbilli maa ti ma ka n wuhi ya. Zɔri, a mi shɛli polo a ni ʒiya? Police station ka a ʒiya. Ka dima shee m-bɔŋɔ. A wumya? Dinzuɣu a nyɛla n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a shiri dihi tabili kaman suhununu kasi ni nyam. A mi suhununu maa? M mi o pam. M mi suhununu. To nyama, a yɛli laɣ shɛli din be di puuni maa, pali n-nyɛ li. Gomnanti n-zaŋ li ti ti. Gomnanti mi yɛla ni so yi ti yi polo kaman yi polo ŋɔ, ka ti dihi tabili kaman yɛmaŋ ka o yɛri maa. Ti yɛn niŋ shɛm nyɛla ti yɛn ti a laɣim maa pirigili. Ti yi kpɛh o nuu ni naai, ka ti bahi zaŋ pirigili maa zaŋ ti a. Yinim bi zaŋ bɛ gbilli maa zaa ti ma. Zɔri di chɛ ka n yɛri maa, din tooi nyɛ ka a nya liɣiri maa ka kana ni a ti niŋ fom bilim, amaa mi police station fom bilim bi kpɛri di puuni. Masa Naawuni zuɣu mi suhunuuni ni be shɛli. Pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm, ti yɛn zaŋla laɣiri maa pirigili n-zaŋ ti a, ka bo duu n-zaŋ a niŋ ka ti protect a, ti yɛn gu a mi. Domin pumpɔŋɔ a pa lɛbi key witness a nya nimaani ti yi kpɛri so ŋun nuu ni o naan zaŋ bɛ chani shɛli din gu maa zaŋ ti a. So nuu ni o na yi kpɛhi o nuu ni naagi. Sorry, eh. A yɛn ni zaŋ shɛli niŋ maa yaa? Hmm? Di ŋɔ hotel m-bala. A nyɛ hotel ŋɔ du shɛli ni zaŋ ti a maa ti boli executive lodge. A nyɛ binshɛɣu kam zaa beni a bɔri ni a lihi lihi a ni tooi lihi bɛn di pun zaŋ a wuhi baanjira la. A ti yɛn damli ka a chani ti ʒini a ku dani binbɔɣili maa ni ka a gbaai bini maa ŋmɛli kom ni yina. A nyɛ ti ni zaŋ a na ŋɔ ti bɔri ni ti zaŋ daba anahi n-vihi lala yɛltɔɣa maa. Ka lahi chaŋ tiŋkpaŋ maa. A wumya bɔ? Dinzuɣu daba anahi maa sunsuuni, ti ni tira bindira ka tira binnyura. Ti niriba maa ban zaŋ li ka ti tira binshɛɣu kam a ni bɔra a ni nya li, ka ti vihi ti ni vihi li ti ni chaŋ tiŋkpaŋ maa daba anahi sunsuuni. A wumya? Kara daba anahi ka n kuli be duu maa ni. Daba anahi, daba anahi ka a kuli beni. Du titali ŋɔ, n ko. Dinzuɣu kpaŋ maa maa wuya bɔ? Ni yɛla maa di chɛ ka yɛtɔɣa maa yi samban ni. So m-be n-gum li. So m-be n-gum li. Ok. Kara bindira maa. No, bɛn zaŋ li na. A wum ba bindiri shɛli, a wuya bɔ? Wa, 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 wa. Nyinguru. Kɛnsu. A, duo. Wa, wa. Ŋmari ti balla kansu o ti ya polo kuɣa zuɣu ka tini ku dondi maa o zuɣu du shɛli ni bɛ zaŋ ma na ti niŋ ŋɔ ni gɔri shɛli ni nyɛ ŋɔ ha chaɣalaɣiri ŋɔ kpe n nuu ni mali paɣasara ŋɔ ni o Tɛra, o ku yɛli ka so chɛ kpɛhi ba bɛ nuu ni. Wali n-nyɛ bipolli zaŋ pa gɔro ŋɔ zuɣu. A'a, doo yaa kpe n-nandami. Wa! M ba kpɛllim. A'a, baɣigɔro ti balila. Gulema! Kpɛmina! Nyini ka polisi maa zaŋ maa. Man. Bɛɛ ni zaŋ bindirigu na ti ta. Bindirigu? Bindirigu le bala? Fried rice. Fried rice n bala. Shinkafa chimda. Oi! Sarchi, alaafee ka n kooli yahana maa. N ku yiɣisila tuma ni ka yɛn ni n doli ni ti taai lahabali nyaɣisili, lahabali shɛli din ni tooi tahi gom ka a gbihi. Yɛlimaŋli ti deei lahabali Suhununu Damba o ni be shɛli ka n vihi li ka di nyɛla Suhununu Damba m-bala Sarchi. Dinzuɣu ka n yɛli nachimba maa, Biɛhi shɛli din sa nihiri ŋɔ Naawuni gafara Sarchi ti sani kpɛhi Suhununu Damba nuu ni. Dinzuɣu ŋɔ kana zuɣu ŋɔ. Ha! Inspector. Sarchi. To a mi n lee yɛn yɛlimi ni gom shɛrigi ka a lee chibi ma ŋɔ bee gom tim ka a ti ma? Ka chɛ ŋɔ maa. Di yahi suhupiɛlli. N ku tooi yɛli ni pumpɔŋɔ n dɔmi bihi ka chɛ a ti ma kom. N zuɣu, Naawuni sani tin ya saha ka niŋ ya katari. Sachi, n tɛhi di ku beni m-bala. Di sibigira ni su soli. Naŋ je so. Mini pirinsi nim maa ti tooi jina baagi ni biɛɣuni n so n chaŋ tiŋkpaŋ maa ka suhu n ti so n chaŋ n kuna ka bi zaŋ gbilli shɛli din kpalim maa n tima ka mina di ti maŋa din di ti maŋ pam to amaa din biɛni yaɣa shɛli din kpalim maa n so chɛna n so n ʒili mala n lee zaŋli chaŋ ti ti n paɣa maa ka labina n ti lee deei gbilli ŋɔ maa ka mina di ti maŋa. A fiila maa viɛnyɛla. A yi ni ka a ni zaŋ a ni chani a ni ʒi laɣiri maa chaŋ di ti ŋuni? M paɣa maa. A paɣa? Fiila bɔ a diri ma zuŋɔ maa? Eh? Fiila bɔ ka a diri ma maa? Yi ni zaŋ laɣ shɛli n-kpaai n-chaŋ ti ti m paɣ so ŋun be tiŋkpaŋ maa. A paɣa, ka daa malila paɣ tiŋkpaŋ maa ka bi yɛli ma? Ɛɛn, yi ni chana, n malila paɣ tiŋkpaŋ maa ka n zaŋ din kpalim maa ti ti o. Zanima ka daa kul lihi ma maa, ɛɛn, m ma na n-kul laɣim so ka m mali so pahi n zuɣu, ka di tom pa so gba tiŋkpaŋ paɣa, ɛɛn, a ni kul lihi ma ma ni hiba, a ni kul lihi ma binshɛɣukam. M mali li n-ŋmani kaman a ni yɛn mali so ka o a nya zuŋɔ ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di kul naam ma. A ni kul di ma fiila shɛli maa, di naam ma. N ni yiɣisi yi duu ŋɔ ni, a ku lan nya ma, ku mali ka o wara. Abba, Abba, hiba, paɣa n-sɔɣil o, paɣa n-sɔɣil o. Nyama, m paɣa maa paɣa puuni a ni o, o puli kurigimi zaa. Di zuɣu yi zaŋ ŋɔ maa chaŋ ti zaŋ ti o, di yi niŋ ka Naawuni sheegi o, o ku zaŋ laɣiri ŋɔ maa n-zaŋ niŋ binshɛɣukam kaman n zaŋ n kana ka ti ti di timaŋa. Dama o puli maa zuɣu ka n ti kana Tamale ŋɔ maa ka ti dɔɣi ma daliri shɛli din dɔɣi ma ŋɔ maa. O puli maa kurigimi zaa, n ku tooi chɛ o bahi lala. Paɣa puuni a ni o. Paɣa puuni a ni o. A ni yɛli ka di ti lan niŋ ma yoli shɛm. Ma ŋun mi ni paɣa puuni lan nyɛ o ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma, ka daa ku chɛ o mi bahi tiŋkpaŋ maa bɛ ka a ti kpe kpe. N daa yi chaɣ n-kana ti bo n-nya, yi bo n-nya ni labi niŋ polo, Naawuni sheegu di ku deei n-niŋ suuna. Ka a ti nya ŋɔ maa, a mi ku tooi nya ŋɔ ka dii ŋmaligi ka chɛ a. A ni na yɛri maa, di di yiɣisi n suhu pam, amaa a ni yɛli ni paɣa puulana ŋɔ maa, paɣa n-nyɛ ma. M bi nyari paɣa puulana kaman ka o yɛla bi muɣisiri ma. Amaa n kpali ni paɣa puulana n-nyɛ o maa. To, amaa di bi galim, di nyɛ ni m mali sɔŋsim ni sɔŋ a. Laabo. N lee ni yɛli ni o goli dɔɣiri m-bɔŋɔ ŋɔ maa, bɔs n sista nyɛla nɛsi. Lala tima tima maa bɛ tooi mali li pam. To ni nyɛ binshɛɣu kam ni sɔŋ ti a zaŋ kpa di polo. A ku chaŋ ka di nyɛ yɛlli kam, di bi lahi yɛn zaya ni chɛma ashibiti ni gba. A ku tooi lahi tim ma o niŋda ni o yɛn dɔɣimi. All Sunti Naawuni chɛla ba paɣa dede nyɛma jaaki nyɛma jaaki ya. Yin zo maa yɛtɔɣa, suhu yɛtɔɣa ka n yɛra. O suhu kuuya pam. Bɛ ni ti gbaag o niŋ o halaka shɛli zaa, ka n zaŋ o puhi yaanima ni o ku yaag o noli yɛtɔɣa. N zo maa yaa, mali ya bihi ŋɔ birigu nti niŋ ba. Cause nyam boss ni niŋ o halaka shɛli ka fitina bihi ka boss niŋ o, na ka n zaŋ o zaɣisi yɛtɔɣa yɛli ba. N tira, n tira, n tira. Na, wa, gobiya. Alaafee. Ɛɛn, n bɔra suhu ni damba. Suhu ni damba. Zaŋ suhu ni na ya, ka purin ko bɔra. Bɛ minti anu ka m yɛn di fiila. N zaŋ o suhu kuya pam. A kpe niŋ n saɣa. Ku gama pɔi ka yaa zaŋ o yina. Karamba na ku na mun ku yo. Sako mai karamba. Bukuti ka ti zaŋ ga yɛm ni yɛli ka so chɛ ni shɛm. Eh, abba, masa ti nyɛ soli ka lee gahi o kuriti ŋɔ ka ti di fiila. Bukuti ki zaŋ ga o lala. Abba, bɛ so nunu. Dagbamba yi yɛli nuu mi sanda ŋun dari di binchɛra. To amaa di pa taali Naawuni zuɣu ti yɛn niŋ kam n-yaha na duu ŋɔ ni ti nyɛla ban yɛn niŋ li. Di nyɛla adua ka laɣiri ka ti yɛn zaŋ kpɛri ni n-yaha Naawuni gaafara ti n-yaha. Di lihirili maa biɛrim mali ma mi, biɛrim, biɛrim yɛn ti ma na, o kuriti ka yi zaŋ ga o lala. Sama pa, zuŋɔ ti. Bukas, bukas. Naawuni zuɣu a na a ti be fa. A di ku tum ka a be Hollywood. Ina bi ku o ka n chɛ o ka o be duu. Bukas, Naawuni to tɔɣa n-nya. O ki niŋ shɛm maa, dahili o mi o ni ninvuɣ so ŋɔ yi wala niŋ ka o faai bibigi yi niriba ayi ŋɔ maa. Dina a lee zuɣu. O Bukas, ka nyin lee yɛli ma o yɛtɔɣa. A bi yɛn jiri o. Dina bɛ naam ma. Zaɣ tuugi o. Niŋ o maa. Ti niŋ o la. Ti niŋ o la. I bɛn niŋdi la. Oi. Zaɣ nyɛ biɛla ti nyɛ. Oi. Masa. Oi, zaɣ ŋɔ. Oi. Loya, loya, paɣasara loya, oya loya, loya, hiba bani, ayuri pana. Hiba! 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 Hiba isima banji laɣiri na hiba! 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 Isma! A din mi ti ni di wahala shɛli hali nti nya a kpiɔŋ ŋɔ maa, a naan ku ʒiya tumdi shɛjɛnta ka shɛli a ni niŋdi maa. Ka daa nyɛ m bi mi ni laɣiri maa zuɣu ka a ti nya ma maa. A ni ku doya ŋɔ, kul lihim ma. Lihim ma, nyini n-tooi bɔri gbin kara. Nyini n-tooi bɔri paɣa mini gbina. Nyini tiŋkpan bia. Bɔɣu yɛn niŋ a. Laɣiri maa ka ti bɔra, din mi m-bɔŋɔ. A bi nya a ni doya shɛm. A ni nya o maa, a bindiri dirili m-bala. Ti ni daa garitimi ka nya bɛ ni sabi ni bɛ bɔrila afa maa shee, ka nyin tiŋkpan bia ŋɔ ti yɛli ni a mi o shee hal ti wuhi di o shee ka bɛ zaŋ laɣ kara n-zaŋ kpa a. Bɔɣa yi niŋ li, ti ni yɛn zaŋla laɣ kara maa yaa n-zaŋ li chaŋ ti Spain. A ni laɣiri maa, ti yɛn di li mi zuŋɔ n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Tuma n-bala maa. Bukali nyɛvili ka a yihira. Eh? Ka a chɛ ka n dapali ŋun nyɛ bipuɣiŋga nyɛ amaana ti ma ŋɔ, ka o ku hali ti ya ni boli ba. Eh? A paɣa ŋɔ ni daa shiri ku yu a yuri shɛli, a shɛli nyɛ n daa ku o. Ka n tiŋgbani ŋɔ, ka n tiŋgbani ŋɔ.